Kembali lagi, oke. Eh, hari ini aku masih share kodok-kodok-kodok eh, lagi, jadi agak sedikit ya kalau sering makan kodok. Oke, okay, kodok itu punya eh, ada manfaatnya, beberapa manfaat itu bagus banget. Selain yang aku tahu, itu buat kulit, jadi halus. akan kodok karena dulu waktu kecil eh, aku suka banget digigit nyamuk terus jadi borok gitu ya. Oke ini manfaat kalian boleh searching di Google ya. Jadi ini beberapa yang aku searching itu eh, bisa mengobati impotensi. Yang kedua mengatasi kerusakan jantung. Tiga mencegah asma. Empat eh, sebagai antibiotik lima mempercepat penyembuhan cedera. Ya, itu yang tadi saya bilang kalau kita ada luka gitu ya atau ada koreng-koreng dulu kalau masih kecil suka digigit nyamuk, ya begitu ya. Terus e, mencegah bronkitis, menyembuhkan stroke dan menyembuhkan luka penderita diabetes. Itu beberapa. Jadi ini bagus sekali kalian e, kalau ketemu ada kodok kalian boleh itu dengan resep-resep yang sudah aku share ada di playlist silahkan kalian lihat uh, playlist kodok ya kalau di Jakarta aku taunya ada di pancoran tapi dia yang kecil-kecil seperti ini tapi oke okay, nggak gak apa-apa yang penting kan khasiatnya besar kecilnya itu nggak masalah di Batam juga ada, aku pernah makan di salah satu food courtnya Uh, itu ada tapi agak sedikit mahal ya satu onnya empat puluh ribu itu udah mateng sih ya cuma uh, ya gini <laughs> oke okay, sekian dulu celotehnya aku uh, kita mulai masak ya kalian ingin tahu seperti apa bahan-bahan dan cara masaknya ini dia sebelum kalian total jangan lupa subscribe like share dan mulai ya ini kodok kodoknya yang ini kecil tapi walaupun kecil ini masih besar daripada yang pernah saya lihat di daerah pancoran ya itu kecilnya benar-benar kecil sekali ini cuma lebih kecil dari yang pernah saya masak kalian silahkan cek di playlist ya, di situ saya sudah masak beberapa macam menu kodok. Bawang India atau bawang bombay, daun bawang, jahe, aku geprek aja, jahe rawit. ya Aku pakai satu aja nah ini dia kayak tahu ya nggak usah kasih kuahnya karena ini udah asin sekali ini Kalau rasanya mm, mirip-mirip tauco gitu deh Minyaknya udah panas, aku mau masukkan ini dulu ya দোকে oh, saus abalon kalian boleh pakai saus tiram ya saus tiramku habis jadi aku ganti saus abalon lada kaldu jamur Ini tepung tapioka yang aku cairkan akan aku kentalkan. Kekentalan kuahnya sesuaikan selera. Tambahkan sedikit kecap manis Biar warnanya agak Gelap ya Nah udah cantik sekali Akan aku pressing dulu